Biniigana bi boñ mam malam. I niñ mut a niñ yon i nti nye mahoñol méé. Ingéda mut a nôgda le a niñ bé longe niñ, a nyéñ i yi kii i ntuga nye i jam li. Boña wéé a nwaa bé sal inyu i yi kii i nkogoo ndi yamba i let. Jon ndutu i mboñ mboñ laa ndi i kwo. I nlôl ni mut numpe tole ni nyemede. A mbôdôl badba le inyu kii a nhémle i mam a nhémle. A nléba le to a nhôm lelaa, to a mboñ laa mam makeñi, a nlama bé nyaage bôt bé. Jon u nok le ba nkit bé mbenda makôô ma mbus. Mu i njel i nyen a nyi ki le kôp i njôl bé ntet. Hala wee linyañ li bôt li nlama bé ndañbene i yañan mbai, tiga le bipum gwap bi nene. A mbôdôl yéñ i homa maliga ma sôlne le a kal mo manyañ. Jon u nok le bakugi ba nkahal tjalna njaga i mis. Ngim ngéda i mpam le bôt ba nla nok kiki ane i yé mbogok, ni i je le i mboñ le i bôt ba gwé nseñ i ngim jam, bon ba nlama ki nok ndutu ni jok, he bôt bape bé. Jon u nok le bana bahem-toñ bape ba umbul mamañ. Biniigana bi boñ mam malam bi yé ngim mahoñol i yé mbogok. Mahoñol mana mon ma nlona mahéñha ma niñ i bôt. Mon ma nhôla bôt i la boñ ngim jam inyu i kena niñ yap ni bobede.